Bonswar, nou bilten pour sa Dimans le 5 Novanm. Bann gran tit avan nou konmans bilten. Bann diferan partner i ganny prezante en lot dokiman amande pour reform elektoral. Sa ti ganny prezante dan en forum organize par Lofis Komisyon Eleksyon. SENPA i ofisyelman ouver Noah's Garden, en lafwar ortikiltir ki pe fer kot Camion Hall. Enn bann propriyeter Raffles Seychelles Resort and Residences Praslin i parmi sa 11 prens e lezot o zofisye ki pe ganny detenir swivan lord en komite kont koripsyon Larabi Saoudit. Bann detay aprezan. Lofis Komisyon Eleksyon i prezant ek bann partner en lot dokiman ki'n amande pour reform elektoral. Sa dokiman i rezilta en forum ki ti fer an Septanm pour reform elektoral. Pour sa enn forum ki ti fer Vandredi, ti annan partisipasyon plizyer reprezantan parti politik ek obzervater eleksyon lokal. Parey dan bann forum reform elektoral ki'n fer oparavan, pour konmanse, en manm Komisyon Eleksyon ti prezant bann nouvo rekomandasyon ki'n ganny pran an konsiderasyon apre dernyen forum ki ti fer an Septanm. En reprezantan bann parti lopozisyon ki konpri LDS, SPD, enn pour Parti Lepep ek sa de obzervater eleksyon lokal, CDWS ek ARID, ti asiste sa forum. Reprezantan pour Parti Lepep, Madanm Laura Valabhji, i dir ki sa enn forum in al byen e ti tre prodiktiv. Sel issue ki mon krwar ki nou pa'n kapab finalize, se sa issue of handing over, ler of executive powers, ler Prezidan i sanze. So, sa i still pending akoz nou bezwen reverifye serten keksoz e apre come back avek nou bann komanter. Me apard sa, lezot pwen in baze pli o mwen lo sa ki nou'n diskite avan, nou'n fer klarifikasyon, rekomandasyon e, parey ou'n vwar, in ganny note e some of it ki valab, i pou ganny taken into account ler zot fer zot finals. Lo son kote, Chairman Komite LDS, Msye Roger Mancienne, i dir ki sa forum in konklir bann diskisyon ki bann diferan partner in fer oparavan. I bann regilasyon lo ki mannyer vote pou ale, ki bann sanzman dan Konstitisyon nou devret fer pour fer sir ki vote i reste byen regle e dan bann regilasyon dan Elections Act. Par egzanp, ki mannyer Electoral Commission i devret ganny striktire, ki son responsabilite e ki mannyer li i devret pran responsabilite pour tou keksoz ki pase dan eleksyon. Reprezantan obzervater eleksyon lokal, CDWS, Madanm Ellen Moses, i dir ki li osi satisfe ek lafason ki forum in deroule, espesyalman akoz in annan plis konsiltasyon. Nou satisfe osi akoz nou vwar pour dir i annan bokou prekosyon ki'n ganny pran pour fer sir pour dir bann voter, bann dimoun ki annan laz pour vote, zot kapab egzers zot drwa pour zot anrezistre pour vote, e osi byen bann kandida endepandan oubyen bann parti politik pour zot kapab partisip dan sa prosesis elektoral. Msye Jules Hoareau, ki osi form parti en group obzervater lokal, ARID, i dir ki annan trwa rekomandasyon ki ase signifikan ki Komisyon Eleksyon i devret pran an konsiderasyon, e enn parmi i deklarasyon ki bezwen ganny fer an sa ki konsern finansman ki donnen avek bann parti politik pandan kanpanny eleksyon. Dezyenmman, i sa statement of result, ki enn fwa ki konte in fini, e stasyon in fermen, sa statement of result i ganny mete an deor kot manm piblik i kapab vwar rezilta menm avan ki i ganny ofisyelman anonse par biro komisyon, sa i enportan. E trwazyenmman, i pour nou konsider met dan lalwa litilizasyon biometrik, ki nou krwar sa i enportan. Sa i parmi bann plizyer rekomandasyon ki bann group obzervater lokal in rekomande. Manm Komisyon Eleksyon, Msye B.T. Hoareau, i dir ki sa i enn bann dernyen forum lo reform elektoral pour sa lannen ki Komisyon Eleksyon pe fer ek bann partner. Nou'n donn zot en semenn pour zot retourn kot nou avek zot bann pwennvi, bann keksoz ki zot pa tro dakor avek, si zot dakor, e bann keksoz zot ti a kontan vwar ankor lezot sanzman. Nou'n donn zot en semenn, e apre sa semenn, ler nou reganny tou sa bann lenformasyon, nou ava asize, nou ava reevalye, epi nou ava finaliz nou dokiman pour nou anvoy kot Legzekitiv pour fer le neseser. Manm piblik i kapab ankor enn fwa aste bann plan fler, plan medisinal e menm zannimo dan lafwar. Sa i Noah's Garden, en aktivite anyel ki promouvwar bann ortikilter e osi ankouraz dimoun pour annan en zarden kot zot lakour. Lazans ki promouvwar bann pti e mwayen biznes SEMPA in ofisyelman lans sa lafwar yer swar. Fler, plant medisinal e bokou lezot laverdir in ganny aranze dan sa lespas kot Camion Hall. I fer 4 an depi ki lazans ki promouvwar bann pti e mwayen biznes, SEMPA, pe organiz sa aktivite ansanm avek Violet Breeze. Violet Breeze i en group dimoun ki pasyonnen pour ortikiltir. Nou'n sey kapab fer reprodwi the same ki nou annan lo display pour nou kapab vann avek bann dimoun ki vini, ki vin gete. E pa zis bann plant andemik ki nou annan, bann plant ki'n ganny entrodwi ki osi zot la parmi nou bann ekspozisyon ki nou annan. Sa fwa si, SEMPA in osi azout en kwen zannimo, kot dimoun i kapab vwar bann diferan kalite zannimo, prensipalman zannimo laferm, parey kabri, poul, lapen, koson denn e bokou lezot ankor. Sa bann zannimo i sorti kot Slez Garden, ki sak lakour en zarden oubyen zannimo. As Slez Garden, nou pe provide, nou pe promote sa zannimo or sa garden. Osi bann manrmay ki pe perdi akseswar, par egzanp, ki zot pa asiz lo en gadget, i ganny en pastime. SEMPA in dir ki zot tre satisfe avek partisipasyon sa lannen e ki zot pe menm konsider agrandi dan car park akote lannen prosen. Seremoni louvertir sa lafwar, ki ti fer dan prezans Vis Prezidan Vincent Meriton, ti viz sirtou lo lenportans pour edik popilasyon lo benefis annan en zarden kot lakour. I ekstrememan enportan ki nou bann pti biznes i aprann ki mannyer pour servi plis teknolozi pour permet zot vin pli konpetitiv, sirtou kont bann prodwi enporte oubyen sa ki nou apel bann cheap imports, pour fer zot bann lantrepriz vin pli profitab. Zisteman, lo kote lenvestisman, SEMPA pe konsider varye bann kalite lafwar ki zot fer pour enkli bann lezot keksoz. Annan de ler nou travay an izolasyon, so nou pa konnen ki demann ki annan. Me la nou pe sanz nou laliny travay en pti pe, nou fason travay, nou pe al anver distrik, ki akoz zot konn bann dimoun, zot konn zot dimoun, zot konnen ki zot bann bezwen. E la nou pe al tap bann laport ki bann dimoun ki pa anrezistre ek SEMPA, nou kapab fer zot vini, e la nou kapab annan en sans donn zot plis exposure. Sa zarden ki pe fer kot Camion Hall i ale ziska 4 er demen. Tou plant, ki swa medisinal ouswa fler, ek bann zannimo i an vant pour manm piblik. Pour mark klotir mwan soutenab, Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima ti remet pri avek bann ganyan diferan aktivite ki ti'n organize okour sa mwan. Pandan sa seremoni, ti osi annan en donasyon liv pour bann diferan lekol e menm bann orfelina ek bibliotek. Ti reprezantan Minister Ledikasyon, Msye Shane Emily, ki kordinater ledikasyon pour devlopman soutenab, ki ti resevwar sa donasyon liv. Sa bann liv pou ganny servi pandan lansennyman dan bann lekol Leta osi byen ki prive. En pe pou osi al dan bann lorfelina ek bibliotek. Msye Emily in dir ki sa bann legzersis dan sa liv pou ed bann etidyan konpran plis lenportans konservasyon lenerzi. I nou obligasyon pour fer sir ki bann issues ki annan pour fer avek lenerzi i dekoul dan nou sistenm ledikasyon. Se sa kot ou annan bann partner parey Minister Lanvironnman, Lenerzi, Sanzman Klima, avek Seychelles Energy Commission ki step in, prezan avek zot bann team teknikal, whoever ki zot rode, zot devlop sa bann materyo pour ranforsi en pe lentegrasyon sa dan nou loperasyon lekol li menm. Okour sa mwan, Minister Lanvironnman, an partenarya avek lezot lorganizasyon, ti fer diferan aktivite, tel ki en lafwar komersyal lo lenerzi, kot bann partisipan ti ganny sans pour partisip dan en raffle e osi quiz lo radyo. Pandan sa seremoni, bann ganyan raffle ti resevwar zot pri. Sa ti enkli Madanm Waro, Rebecca Fernandez e Anaël Renaud. Madanm Claudette Boboche, li, i ti ganny quiz lo radyo. Sef Egzekitif Komisyon Lenerzi, Msye Tony Imaduwa, I dir ki konservasyon lenerzi i enportan pour ede redwir kou pri karbiran ki ganny enporte. Fason pour prodwir elektrisite se servi karbiran ki enporte. E sa i en kou enorm lo pei. E konserv lenerzi pa zis pour ed ou pour redwir lo bill elektrisite a lafen di mwan, me osi ed pei pour redwir lo lakantite lenportasyon ki fer lo karbiran. So, mon krwar sa i en obzektif prensipal, en target prensipal dan nou polisi, se ki nou bezwen diversify nou energy mix. Savedir nou bezwen promot plis devlopman lenerzi renouvlab, adoptasyon lefisiansi enerzetik dan pei. So, pour nou kapab redwir sa kou. Menm si ti premye fwa ki en tel aktivite ganny organize, me Msye Imadoua i dir ki zot pe mazin fer li vin en aktivite anyel, kot zot pou servi sa mwan pour double zot zefor ki zot abitye fer pandan en an. Semen ki mont Hermitage ti'n fermen ozordi pour plizyer erdtan. PUC ti'n ferm sa semen depi dan ver 9h30 bomaten pour fer travay repas nouvo tiyo drenaz anba semen. Motoris ki servi sa semen in bezwen servi semen alternativ ki pas par deryer lakaz mor. Aparaman, pa tou dimoun ki ti konnen ki sa semen ti fermen e ki zot kapab servi sa semen alternativ. Non, mon pa ti konnen, vi ki mon ti sort lopital, mon abitye al kot mon fiy. Prezan, konman mon vin la, mon war i fermen. Mon call mon fiy, mon dir li semen i fermen. I dir mon divert kot lakaz mor la, zot in ouver la anler. Non, mon pa ti okouran. Prezan ki letan mon vini, mon war bann travay la dan semen. Eski ou ti konnen ou kapab divert par la anler osi? Non, mon pa'n mazinen, selman apre letan mon realize ti annan en lale la ki pas par devan ansyen lekol NIHSS. Letan mon mazinen si ou pas par la, ou kapab arive la ki zot in dir pas par la. Sa semen in aprezan reouver e piblik e motoris i kapab aprezan reservi li. Sa ti nou bilten, mersi pour swiv.